Relasiona ho bayu-undan ne'ebé atu maran, Timor-Leste presiza buka reseita alternativa hodi substitui fundu petrolíferu. I atu buka reseita alternativa, presiza ema hotu nia kontribuisaun. Komisaun C preokupa tebetebes mós ho ida-ne'e tanba reseitas alternativas, liuliu reseitas domésticas, ninia volume seidauk bele kobre despezas iha Orsamentu Jerál do Estadu. Maibé ita hein katak governu bele dezenvolve tan setór sira seluk ne'ebé potensiál atu bele substitui reseitas petrolíferas ne'ebé ita iha. I ita haree governu nia planu tuirmai ne'e oinsá, tanba ami hola desizaun polítika, maibé desizaun polítika ne'e tenke mai husi informasaun husi governu. Governu tenke providensia informasaun sira-ne'e. I alerta ba ita hotu katak osan iha be fundu minerais nian atu hotu, atu remata, reseitas domésticas seidauk sa'e, enkuantu ita-nia despeza sira ba Orsamentu Jerál do Estadu mós ita halo investimentu boot, maibé seidauk fó garantia ba retornu atu substitui osan minerais nian. Ita hotu nia responsabilidade, la'ós polítiku i deputadu sira parlamentu de'it, maibé governu, setór privadu, instituisaun sira seluk ne'ebé maka kontribui ba hasa'e rendimentu no ekonomia ita-nia populasaun nian, i buat hirak-ne'e hotu kontribui ba oinsá Estadu ida-ne'e bele iha ekilíbriu orsamentál to'o jerasoens.